Vítima inséndiu iha Aitarak Laran la konkorda ho desizaun governu atu muda sira ba hela iha uma kos. Governu halo ona desizaun hodi fasilita vítima inséndiu karantina Tasi Tolu atu buka kos hodi hela provizóriu durante fulan neen, no durante fulan neen ne'e, governu mak sei responsabiliza hodi selu kos. Ho desizaun governu ne'e, vítima inséndiu sira-ne'e fahe ba grupu rua, ne'ebé grupu ida aseita ho desizaun governu nian, no grupu ida seluk la konkorda ho desizaun ne'e. Grupu ne'ebé konkorda ho desizaun governu ne'e, daudaun ne'e hela iha izolamentu Tasi Tolu, no grupu ida ne'ebé la konkorda hela iha Aitarak Laran. Ne'e ho ohin ba loron rua ona. Parte governu hanesan be avó Nana mak lori ami mai iha ne'e, entaun ba iha loron hira nia mak haree ami, hanesan be oferese sasán kona-ba ai-han sira-ne'e, fatin sira-ne'e, mai ami ne'e sufisiente. Ami só hatene dehan be natoon ami sei iha bombeirus ne'e parte governu bá haree ami mai até ami to'o iha ne'e loron rua ona parte governu seidauk mai. Depende, ami hein de'it depende ba be avó lori ami mai iha ne'e sá, nia sei be buka meius halo nu'usá, ami atu bá hela fali ami-nia fatin ne'ebá ka, atu halo nu'usá, ami hein de'it desizaun de'it. Kalan ne'e kedas akontesimentu, governu konsege evakua ami mai iha bombeirus Malinamok, ami aguenta kalan rua iha ne'ebá, maibé tanba mosu diferente uitoan governu ho vítima sira, tanba vítima governu bá esplika, esplikasaun governu nian ba vítima sira la, ami vítima sira ladún serteza. Sira dehan imi aguenta iha ne'e, labele liu 72 horas. Imi iha ne'e aguenta iha ne'e kalan tolu, depois ami sei buka fatin para imi bá kos, imi bá kos, maibé balu fó hatene dehan imi kos fulan neen de'it, liu ona fulan neen, ne'e governu la iha responsabilidade, la responsabilidade ona ba ida-ne'e. Hatán ba deklarasaun vítima inséndiu sira-nian ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili hateten, governu sei la responsabiliza ba vítima inséndiu sira ne'ebé daudaun ne'e hela iha Aitarak Laran. Laran ne'e sira sees husi autoridade ne'e, husi ba Aitarak Laran mak tama. Husik Aitarak Laran mak tama. Sira 12, responsabilidade autoridade munisípiu Dili, ne'ebé reprezenta governu sentrál, ami buka kos. Sira na'in 10 balu dehan hakarak bá foho, ha'u dehan imi tuur hanoin didi'ak lai. Se hakarak bá foho, entaun imi dehan para organiza. Se hakarak hela iha ne'e, ami bá buka kos, para selu kos be. Enkuantu fulan neen, tanba ita tenke buka uluk lai fulan neen. Fulan neen mak dehan governu la seidauk hetan desizaun buat ruma. Estende. Ne'ebé ha'u hanoin enkuantu governu ne'e sei hamriik independente, bandeira RDTL ne'e sei hamriik hela, governu sei forsa hela ne'e. Sé mak mai de'it tenke haree mós bem-estar komunidade. Inséndiu dala rua, dala rua ona dala tolu, iha ha'u-nia mandatu ne'e dala tolu. Ida kos sira ne'ebé mak alin sira hetan ahi-han iha Comoro. I depois ida iha dezembru 2022, iha merkadu Taibesi. Ida fila fali iha 3 de janeiro. Governu rezolve, governu rezolve di'ak, governu liuhusi reprezentante atan ha'u. Ami rezolve di'ak hela, la iha problemas. Oke. Governu komitmentu asegura bem-estar nia povu nian. Tuir dadus ne'ebé autoridade lokál rekolla, família uma-kain 50 mak sai vítima ba inséndiu Tasi Tolu. Husi númeru ne'e, família uma-kain 38 mak Prezidente Repúblika ho líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão evakua ba Aitarak Laran, no família uma-kain 12 governu evakua ba fatin izolamentu Tasi Tolu. Ekipa kobertura, GMN.